Nimbang nagsapay ti amin nga dumdumnyag dito 104.7 FM Radyo Sagada. Aldaw iti Sabado, may ka-25 nga aldaw iti bulan ti Hulyo 2026. Ngarod daytoy dagiti damdamag nga nakalap iti Saturday morning, the week's news in review. Titinigwen na para kadagiti damdamag. Garo dagiti paulo dagiti damdamag. Baligi ti grupo Asega iti kalkalpas nga Rescue Olympics March ti munisipyon ti Sagada. Libre nga konsultasyon kan hepatitis B screening na baligi anay patungpalakas paset dagiti serbisyo apang salunat. Tax amnesty nalpasen, revisyon para iti revenue code ti Mountain Province narugyan. Mental health ka na pagtalgadan dagiti mangmangged iti Sagada na isakad iti healthy workplace meeting. Timot sa bali paset iti Cordillera, pakadanagan kasilpo iti Carayan Hydro Project inyibkas sa Save Kalinga Incorporated. Iti sabali damag saan na magunggun dagiti residente iti laban para iti daga ken pangkabyagan at sadyay mangkayan. Proyekto nga basura Tusilia may saksakad iti inobasyon kadagiti single-use plastic. Kana para iti maudi at damag ginuyugo iti CHR dagiti umili nga murdungan ti diskriminasyon kadagiti addaan ti HIV. Ngaro dagiti detalye dagiti damdamag. Baligi iti grupo Asega iti kalkalpas nga Rescue Olympics March ti munisipyon ti Sagada. Awan kapada nga pangipabuya iti kabaulan, kaamuan, pigsa ti pamagbagi, kinapaspas ken accuracy, tinakita iti pangabak ti Sagada Environmental Guides Association wenno SEGA, idi nagamatanda ti championship, iti kalkalpas nga Rescue Olympics, idi Hulyo 23. Inabak ti grupo ti upat pay nakipaset, iti nasaong nga kompetisyon. Ti Sagada Genuine Guides Association wenno SAGAS ti may kadwa ken third place ti Sagada Ethnos Guide Association. Naipalpas metlaon ti MPS Sagada ken LGU employees ti amin nga stations. Awan ti nag-give up iti kabaruan a grupon ti LGU iti kinagpaysuna ket kalkalpaslaon ti occupational first aid training da idi Hulyo 22. Awan ti nakipaset kadagiti tour guide groups nga Eastern Sagada, Northern Sagada ken Southern Sagada guides nga Egay BF Tamga ken Asset G. Nakanayon iti kompetisyon ti knot tying, bandaging ken splinting, accurate and high quality cardiopulmonary resuscitation wenno CPR, packing a victim using a spine board sa dantun in marcha ti biktimada manipod munisipyo paturong iti Kanipawan Evacuation Center tapno maanpak ti victim. Kalpasan ti 5 nga stations ti competition ket naisina-sina dagiti teams tapno mairamid ti multiple casualty incident rescue simulation. Induluan ti opisinan ti Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ti Sagada ti aktibidad akas sa panangmurdong iti may sabulan nga panagbigbig iti Hulyo kas Disaster Prevention Month. Sa balapaya damag dito'y Sagada,
Libre nga konsultasyon ken hepatitis B screening na baligi anay patungpal akas paset dagiti serbisyo apang salunat. Nabaligi anay patungpal iti napalabas nga aldaw iti Hulyo 18 ti maysa nga duwa nga oras nga forum mainay iti nutrition ken viral hepatitis. Tinasaong aktibidad ket paset ti selebrasyon ti Nutrition Month ken Hepatitis Awareness Month no sa dinno ket nangibingay iti kaamuan ken impormasyon dagiti eksperto a mangagas manipud iti Baguio General Hospital and Medical Center wenno BGH-MC. Malaksid iti diskusyon nagbenepisyo dagiti residente iti libre nga screening para iti hepatitis A. Dinmanon iti hepatitis B. Kastamot iti vaccination iti hepatitis A. Dinmanon iti 50 nga residente tinabaligian na serbisyoan. Dakkel panagyaman met ti indanon ti local government ken ti entero a komunidad kadagiti doktor ken kameng ti BGH-MC para iti awan sarday a panagserbisyo ken panag-isakit da iti salunat dagiti umilin ti sagada. Dito'y Montañosa, tax amnesty nalpasen, revisyon para iti revenue code ti Mountain Province, narugyan. Naglepasen idi napalabas nga Hulyo 5, tinaipatungpal nga tax amnesty, iti sidong ti Real Property Valuation and Assessment Reform Act wenno RP VARA iti Mountain Province. Impalagip ti Administrative Officer 3 Vicente Bugnoson kadagiti property owners nga subsubliyon ti panagpataw ti interest kadagiti saan nakabayad iti amilyar wenno real property tax. Malalukoy ti amin nga adda ti utang da iti buwis nga agbayad adagos tapno makaliklik iti nayon nga dusa ken charges. Nayon ditoy ket ipakpakaammo ti opisina ti Provincial Treasury ang narugyanin ti panangrepaso iti Provincial Ordinance 314 wenno Revenue Code ti Montañosa. Nakalukat ti gobyerno probinsyal kadagiti opinyon ken rekomendasyon manipud iti publiko ken nasabasabali a sektor tapno mapasaya at ti koleksyon ken serbisyo iti probinsya. May palagip nga manuadara sa naipatpatangatang dito'y Radyo Sagada ti mainaig iti baro nga market values kadagiti dagdaga mainayon ti agricultural land, residential ken commercial no sa dinno ket nagngato tinagdumaan ti market values nga nakapropose kumpara iti madama. Sumaruno dito'y apo kalpasan ti pa naka-aprobar da ito'y baro nga market values ket maaramid ti panagbuangay nga rod ti gobyerno lokal ti probinsya kadagiti paganurutan mainaig met iti panagkolektar da iti real property taxes. No sa dinno ket sentro dito'y titungtungan iti manu a porsyento ti maipataw nga AL, dito'y assessment level para kadagiti daga. Antabayanan nga rodapo dagiti updates ken maguyugoy dagiti agdengdengeg ken umili nga makipaset iti tungtungan iti panakaribisa daytoy revenue code ti probinsya no sa dinno ket adda mainaigan na kasilpo iti real property taxes. Iti sabali at damag dito'y sagada, mental health ken pagtalgedan dagiti mangmangged na isakad iti healthy workplace meeting.
May saa pa nagtaltalantan mainayg iti panagpapigsa iti mental health ken pagtalgadan iti trabaho tinabaligi na isayang kat para kadagiti kameng ti gobyerno lokal ti Sagada iti Miyerkules Hulyo 22 sa Jayquari Bay Hotel ditoy Barangay Patay. Tinasaong nga Healthy Workplace Follow-Through Meeting ket naipatungpal babawon iti panagtinulong ti Department of Health, Center for Health Development Cordillera ken Department of Health Mountain Province. Ditoy ket inikan iti pansin ti panangbukal kadagiti polisiya ken plano tapno maitalo ti nasayaat a kasasaad ti panunot ken bagbagi dagiti miyembron ti LGU. Naiyunay unay iti taripnong ti napapateg nga banbanag maipapan iti mental health para iti maysa nga safe, produktibo ken nasayaat nga panagserbisyo iti publiko. Babaen iti nasawa proyekto ket agtultuloy at tataripatuan ti lokal na gobyerno ti panagimbagan dagiti empleyado nga agserserbi iti komunidad tapno maka idano ni tinaimbag nga serbisyo kadagiti umili. Iti redumamet ta probinsya ti Cordillera. Pakadanagan kasilpoy ti Karayan na Hydro Project inyibkas ti Save Kalinga Incorporated. Madanagan dagiti kamang ti Save Kalinga Incorporated iti inwaragawag ni James Eduba, gobernador ti probinsya nga naaramat dagiti nasken a dokumento tapno maitakder ti 52 megawatt dam ti Karayan na Hydro Power Project. May isang proyekto ti San Lorenzo Ruiz Builders and Developers Group ken Union Energy. Direkta nga maapektaran ti Dalak, Naneng ken Minang nga subtribes iti mano nga barangay ti Kalinga. Agtaltalinaed nga saludsod dagiti masatnan nga umili sa jay no kasano tinaangayan ti free prior and informed consent wenno FPIC nga insakad ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP. Nakunada, manon nga bulan nga subsupyaton dati proyekto ken adda dagiti aligasyon da nga nailaksid dagiti mano nga key stakeholders kastamot ti kinakurang ti impormasyon. Inyawis dagiti developers ti agarup sa nga 15 milyon a piso kada tawen akas sa corporate social responsibility ken benefit sharing scheme. Numan kastoy, takderan dagiti apektado nga umili nga napatpateg tinagtaudan nga daga ken titawid kumpara iti kwarta nga iyaw-awis da. Agpanpanawagan ti grupo iti NCIP nga sublian dagiti dinalanda nga FPIC kastamot nga guyuguyon da amin dagiti umiling apektado tapno kanayon nga makidamag ken makipaset iti diskusyon ken daduma aligal a pamuspusan amang salaknib iti aglawlaw ken karbenganda. Itinut Benguet, saan ang magungod dagiti residente iti laban para iti daga ken pangkabyagan sa jay Mangkayan. Agtultuloy ti tensyon ijay barangay Bulalakaw, Mangkayan, Benguet. Kalpasan nga inlaylayon ti korte, iti inggana sa nga 10 ken 7 aldaw ti temporary restraining order wenno TRO pabor iti Crescent Mining and Development Corporation. Ti barikada dagiti residente na itakder iti pailaeng napalabas at tawen kas maudi a remedyo ket mangpangpanggep alapdan ti panagserrek dagiti makinarya iti minasan.
Dandani 2 dekadaon nga subsupyatan dagiti nainsigudan nga umili ti proyekto, gapu iti pangtana iti aglawlaw ken ti agrikultural apang kabyaganda. Kukwestiyonaran dagiti residente ti legalidad ti renewal ti kontrata ti kumpanya, gaputa na arami daytoy ang nakunada sakbay man pay amalpas ti free, prior, and informed consent process sa ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP. Ipapapilit met ti CMDC at imanarimaan nga drilling ket para laeng iti pre-feasibility study kung saan para iti panag-ala iti balitok itata. Inyunay-unay metlaang ti Indigenous Peoples Representative Marlo Pablo at inapirmaan ang katulagan para iti 25 atawen nga operasyon ket permanente amang dadawil iti daga akakaisuna anam na maenda para iti masakbayan dagiti ubing. Iti nakaisil po adamag, may pakpakamumatlaeng nga ti gobyerno lokal ti probinsya ken munisipyo, kastamot dagiti manakam wenno elders, kastamot laeng dagiti landowners ket inyatras da ti suporta para iti nasao nga rod nga drilling ti CMDC. Kisabali pa'y adamag, proyekto nga basura to Silya may saksakad iti inobasyon dagiti single-use plastics. May sabaro nga solusyon iti problema iti basura ti agtultuloy nga isaksakad ti Sentinel Upcycling Technologies babawen iti bukod na nga basura to Silya a project. Sigun iti Chief Executive Officer ti kumpanya ani Jonathan F. Co, panggap ti proyekto nga aramidon ang napapatag a produkto akas iti tugawan, basuraan ken crates, dagiti single-use plastic, imbes a mapanlaeng kadagiti landfill wenno karkarayan. Inaklon ni ko adakkel pay laeng nga karit ti usto a panag-isina, kadagiti rugit wenno segregation, kinalinis ken nangina a gastos iti transportasyon dagiti plastic gapu ta bulky dagitoy. Inyo na unay na asaan nga agbaligi ti circular economy no awan ti usto apaka panakitinulong ken partisipasyon manipud iti komunidad. Malaksid nurud iti benepisyo apang aglawlaw, target met lang ti programa ang makabuangay iti oportunidad iti pangkabyagan iti panagsimpa ken panagkolektar kadagiti basura. Para met iti sabali adamag, ginuyugoy ti CHR dagiti umili nga murdungan ti diskriminasyon kadagiti addaan ti HIV. Palagipan ti opisina ti Commission on Human Rights datayo nga umili amang isardeng iti diskriminasyon kadagiti addaan ti sakit nga human immunodeficiency virus wenno HIV. Daytoy ket iti sanguanan ti umirirteng alaban kontra iti panagadu dagiti maakaran iti sakit nga HIV iti entero a pagilyan. Nakuna ti CHR nga ti diskriminasyon ket mabalin nga mangdismaya kadagiti umili nga agpa-testing ken agpaagas. Naipakaammo ti Department of Health nga adaan ti nai-record nga 4,633 baru a kaso ti HIV iti umuna at 3 bulan laeng itanga tawen. Adan binmabaan na no ikumparay iti agpada panawen iti 2025. Ngem kadagiti baru a kaso ita atawen 30 ken maysa a porsyento ket agtawen iti 15 ingana 24.
na i-record mo't lang nga at dati 111.51% iti kabibilang dagiti addaan iti HIV ket uubing nga agtawon 15 pababa. Daytoy ti datos iti baet ti Marso 21 inggan na iti Marso 25. Kinakasapulan metla pairtengen ti panangited kaamuan wenno edukasyon mainaig iti sakit nga HIV ken AIDS nayon ti CHR. Saan nga makaakar iti casual physical contact kas iti panag-arakop, panag-usar iti agpada nga utensils kas iti kutsara ken tasa wenno ti panaglamlamano. No agtultuloy ti panagpaagas para iti HIV ket mabalingit laeng nga maipababa ti viral load inggan saan nga makaakar daytoy babaen iti sexual contact. Libre ti testing ken agas ti HIV kadagiti mano nga health facilities kas iti Baguio City Health Center. Sakbay tayo nga agpakada ket kaya tayo nga update kasi po dito'y misteryoso nga sakit dagiti baboy iti munisipyon ti Sagada. Ngarod na angay ti panakitaripnong ti Sangguniang Bayan ket ni Mr. Peter Tikag iti Office of the Municipal Agriculturist idi napalabas nga aldaw ket dita nga taripnong nagdinumuanda nga ipatesting ti baboy nga matmatay dito sa Sagada tapno nga rod mamurdungan ti panagdandanag dagiti dumapay nga hog racers kastamat nga ang ti merkado ket mauray no anya ti resulta nanton no daytoy ket positibo iti ASF numan kunati omag nga dagiti sintomas dagiti baboy ket classic cholera ti baboy daytoy agpudot da di kuan adda dagiti nalalawa nga pink nga rashes iti bagbagin dagiti baboy ken maawanan dati ganas nga mangan. Nangarud kasta ket mauray no kaanuntuman nga manu aproban ni Mayor daytoy asing-asing ti Sangguniang Bayan ket maamuan tayo ti resultana. Kastamot apo nga paspasing kadan latta ti omag nga dagiti agtartaraken ti baboy iaramid latta dagiti biosecurity measures kas iti panag-iwas iti panagpakan wenno interamente actually nga isatdeng ti panagpakan iti arasaw kadagiti taraken pagtalinaedon metlaeng nga nadalo sa kanayon dagiti kulungan dagiti baboy kastamot ti aglawlaw da ken pagtalinaedon metlaeng nga nadalos ti kawes ken dumapay nga ramik nga usar dagiti apan agpakan kadagiti baboy wenno agdalos iti kulungan kastamot apo nga iparit nga adda ti mapan ken sumsumureklata nga sa bali nga tao nga haan nga na disinfect kadagita kulungan tapno maiwasan garud nga makaakar da wenno ag-akar da iti dumapay nga kulungan iparit yu ti mapan nga sa bali nga tao. Kastamat laeng nga iti panag-research iti Radyo Sagada ken panakitungtungda iti veterinary science nga tiga BSU ti kunan nanutungtungan iti hog cholera hanyo nga basta-basta nga bakunaan dagitoy da taraken yung nga baboy ta daytoy bakuna nga maikabil ket adda ti sibibiyag nga virus na ket ngarud no agsaksakit dagita mabalin nga daytoy panagbakuna kanya dati makaited iti panakatayda wenno karkaro nga panagkapsot dagiti taraken. 100% healthy pigs laeng apo ti mabalin nga mabakuna kontra iti hog cholera. Kastamot laeng nga maipakpakaam mo nga nagmurdong ti
panag-aramat kuma iti insurance para kadagiti baboy. So no addan tumanen ti panawagan para iti panagpa-insure kadagiti taraken ket gamatan numan ang anak pala nga pamilyar kadagitoy da requisitos. Number 1 samot ditaket daytoy panag-register iti RSDSA ken yun nga po dapat healthy dagiti baboy, ma-record dagita, mabilang ken ma-monitor. Iti panag-claim ket nuhanak agam kamilis nga 10,000 a piso kada ulo ti mabalin nga maklaim. Pero yun nga po apo na nagmurdungan ti insurance manipod iti PCIC ta kuna ti kadwami dito Radyo Sagada nga napan nakimiting dito nga taripnong ket naibusan ti funds para iti hog insurance. Pero dagita apo dagiti nayon pay nga damag kastamot nga maipakpakaammo kadagiti kameng ken makayat nga makimember iti Sagada Innkeepers and Homestay Owners Association. Daytoy siha ang maangay ti General Assembly para itangatawan no Lunes Hulyo 27. Maangay daytoy sa Jaya ken Libod Inn Hall. So agrugi iti alas 9 daytoy siha assembly ken adadagiti na imbitar manipod iti agduduma nga opisinan ti munisipyo. Kas garud apo daytoy tourism office ken daytoy office of the municipal assessor. Importante para kada tayo nga denggen ken maamuan no anya dagitoy nga ruden mapaspasamak kasi po iti pan nakaribisa ti real property tax collection karkaro kadagiti addati nagdadakkel nga pasdetda ta addadagiti ay adjustments uno. In fact, nangato nga panag-nina ti market values nga adaan iti impact no agtalinaed dagiti assessment levels nga mabuangay ton ket mataas talaga ang real property tax numan kunadaket iti umuna atawan daytoy 2027 ket 6% increase laeng ti maximum. Pero haan lang mo't nga may nga taon apo ti panagbayad tayo iti real property taxes ken iti kadwana nga SEF daytoy Special Education Fund nga agpada nga amount iti real property tax nga baybayadan tayo so timabwisan ket dagiti daga dagiti nga rod pasdek per floor area so per square meter metlaeng ti computation ti taxes dagiti patakder dagiti pasdek. So dagitang apo ti manupay nga public service announcement. Stay with us dito Radyo Sagada para iti entertainment ken dumapay nga information.